Obrigada. Karik ha'u inkomoda ou interrompe ita-boot sira-nia tempu karik. Oke. Bele ka lae ha'u dada lia uitoan ho imi? Oke. Entaun bele tuur iha ne'e ka lae? Oke, lisensa. Imi halo hela saida? Ami estuda hela, mana. Oke, di'ak. Be, agora daudaun imi semester hira ona? Ami agora daudaun semester 7. Hanesan hotu ka? Sin, hanesan hotu. Oke. Imi foti fakuldade saida karik? Fakuldade Edukasaun, Artes Umanidade. Hanesan de'it ka? Sin, iha departamentu Inglés. Oh, Inglés. Oke, di'ak. Ita hatene katak iha fulan Novembru iha loron importante barak iha ne'ebá. Só karik ita-boot sira bele mensiona loron saida de'it mak importante iha fulan Novembru nian. Sin, tuir ha'u hatene, iha fulan Novembru, loron importante mak ita hahú husi inísiu de Novembru, dia 1 ho dia 2. Dia 1 ne'e loron Dia dos Santos, i dia 2 ne'e loron finadu. Oke. Iha mós dia 12 de Novembru, maka loron juventude nian. I depois dia 28 de Novembru mós, ne'ebé mak ita sei festeja ita-nia proklamasaun da independénsia. Oke, di'ak. Ita hein de'it ona ita atu komemora ita-nia loron importante ida-ne'e. Só ha'u hakarak atu husu imi hanesan estudante. Saida mak imi hakarak atu hato'o ba iha, espresa ba iha loron importante 28 de Novembru? Di'ak, hanesan ita hotu hatene katak iha loron 28 fulan Novembru hanesan loron importante ba ita-nia rai doben Timor-Leste, ne'ebé selebra nia aniversáriu ba proklamasaun da independénsia ba 47, ba dala 47. Liuhusi ne'e ita hatene katak Timor-Leste ultrapasa buat barak ona. So, hanesan estudante universitáriu, hakarak husu ba maluk juventude Timor laran tomak, sai nafatin juventude ne'ebé mak di'ak ba iha konstrusaun no dezenvolvimentu rai ida-ne'e, no tau nafatin hanoin ba iha loron importante ida-ne'e. Oke, di'ak. Ohin ita ko'alia-ko'alia, ha'u haluha husu tiha imi-nia naran. Oke, bele hatene naran saida? Ha'u-nia naran Bruna Alves. Bruna Alves. Ha'u Auxiliadora Soares. Oke. Ha'u-nia naran Abrantes. Oke, di'ak. Entaun perguntas tuirmai ba fali iha, ha'u hakarak atu husu hanesan joven. Oke, saida mak ita-boot nia esperansa ba iha Timor-Leste futuru di'ak ida mai? Sin, hanesan estudante, hanesan akademista no oan ba rai ida-ne'e, ami hotu iha esperansa boot, hakarak Timor nia di'ak, hanesan mós juventude sira iha liur ne'ebá. Ita hatene katak ita-nia nasaun ne'e sei iha mudansa enkuantu iha jerasaun sira ne'ebé mak mai ho poténsia. Quer dizer, jerasaun sira ne'ebé mai ne'e, futuru Timor nian depende ba ita jerasaun ida-idak ninia pasu ba oin. Se wainhira ó hakat pasu ne'e ba oin ho pozitivu, ho eskola, ho aprende buat di'ak barak, maka Timor mós sei sai di'ak. Maibé se ita juventude maka ita hahú ita-nia pasu ne'e ho negativu, ou quer dizer, ita mete ba iha dezorganizadu nasaun nian ka, ita mete ba iha parte-parte sira ne'ebé mak kria konflitu, ida-ne'e sei la sai baze di'ak ida atu ita-nia Timor ne'e ba oin atu sai di'ak. Ne'ebé atu Timor di'ak liután, maka depende ba ita joven ida-idak nia pasu. Tanba Timor ne'e iha tiha ona ita ida-idak nia laran ho fuan. Entaun, Timor atu sai di'ak, ó ida Timor ne'e, Timor ida iha ó-nia an ne'e tenke di'ak uluk. Hafoin Timor sai di'ak liután. Loos duni. Ne'e mak ema sempre dehan, hanesan joven, ita la presiza atu kontribui buat ida ne'ebé boot. Kria de'it pás, ne'e mós ita kontribui ona buat ruma ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Loos, tuirmai ha'u hakarak husu mensajen husi ita-boot. Karik bele hato'o hela mensajen. Di'ak, loron proklamasaun independénsia ne'e. Ha'u nu'udar estudante ba universitáriu, fó ha'u-nia parabéns ba Timor-Leste, i ne'ebé ke dia 28 de novembro komemora loron independénsia, i no mós nu'udar joven ida, ita tenke halo buat di'ak ba ita-nia nasaun, ita kontribui di'ak ba ita-nia nasaun, i no mós ba joven sira ne'ebé ke agora daudaun sira-nia hanesan joven ne'ebé ke iha mete hanesan konflitu ruma, ita-boot sira bele hadook an husi ne'ebá no fó pás no estabilidade ba ita-nia nasaun. Obrigadu. Fali mai, mensajen ikus ba iha loron proklamasaun independénsia. Sin, hanesan timoroan, ami hotu kontente tanba ita-nia na'i-ulun sira ita-nia independentista, ita-nia nasionalista sira iha tempu uluk ne'ebá, ne'ebé lidera husi ita-nia boot Francisco Xavier do Amaral, nu'udar ita-nia Prezidente da Repúblika, no ninia Primeiru-Ministru Nicolau Lobato, iha tempu ne'ebá, ho independentista sira, nasionalista sira iha tempu ne'ebá hotu, hodi sira-nia kontribuisaun, sira-nia luta ba rai ida-ne'e, hodi kore ita hotu husi korrente nakukun nian, maka ita hetan liberdade foun, anin foun ida-ne'e. Tanba ne'e labele harahun sira-nia mehi ba nasaun. Mehi ida ne'ebé mak sira atinje tiha ona. Agora ita hein kontinua de'it, tanbasá ita tenke estraga tan? Entaun, iha loron ida-ne'e, loron importante tebes. Agradese tanba bele mai rona mós ami joven nia lian. Entaun, husi ami joven nia lian, hakarak hato'o katak ba ami-nia joven maluk sira, ba ami-nia na'i-ulun sira, ba ami-nia inan-aman sira, kria ba étika no morál iha ita-nia an ida-idak. No parabéns ba ita hotu ne'ebé festeja 28 de novembro ida-ne'e. Ok, obrigada barak, mensajen ne'ebé furak tebes, espera katak imi na'in-tolu bele reprezentante joven hotu iha Timor laran. So, ikus Bruna, bele hato'o hela mensajen ba loron proklamasaun independénsia. Di'ak, hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba ha'u-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak selebra ka komemora loron proklamasaun da independénsia ba dala 47. Ha'u fiar katak Timor-Leste sei sai di'ak liu iha futuru no lori Timor ba mundu. Ok, obrigada barak ba imi na'in-tolu ne'ebé mak fó ona imi-nia tempu hodi dada lia badak ho programa, iha programa Múzika Semanál ida-ne'e. Di'ak belun Múzika Semanál sira, ohin ita konversa, konversa, maibé ita haluha tiha atu husu múzika ba ita-nia maluk estudante sira-ne'e, karik iha múzika ruma ne'ebé imi hakarak atu request hodi dedika ba iha loron importante ida-ne'e? Sin, ha'u hakarak request múzika Mate Mohu ne'ebé cover husi Duck Project. Ok, di'ak. Iha mós ne'e hakarak atu rekomenda múzika Timor-Leste Bele husi Neurtura. Ok, di'ak belun Múzika Semanál sira, tuirmai ita bá asiste hamutuk de'it. Check it out. Parabéns, Timor-Leste. Viva Timor-Leste! Ha'u fa'an ha'u-nia isin. Timor, ó ami rai, maske ó ki'ik sei la lakon iha ami fuan. No ó-nia istória ami sei hatutan nafatin, katak husi terus mak ó bele hamriik mesak. Nu'udar foin-sa'e ba futuru, ami sei hakat nafatin atu hadi'a ó maske iha difikuldade barak ne'ebé sei mai. Maske susar sei mosu mai, ami sei la hakfodak, hakat ba oin nafatin, temi ó-nia naran rai Timor. Maske terus sei mai barak, ami sei la ta'uk, hakat ba oin nafatin, lori ó-nia naran Timor-Leste. Oh, Timor, oh, ami rai. Oh, Timor, ami hadomi ó. Nu'udar foin-sa'e ba futuru, ami sei hakat nafatin atu hadi'a ó, maske iha difikuldade barak ne'ebé sei mai. Rai-ulun to'o rai-ikus sei luta ba ó. Tasi-feto to'o tasi-mane sei tane ó. Hatudu ba mundu katak ó mós bele hakat ba oin hanesan nasaun seluk. Maske susar sei mosu mai, ami sei la hakfodak, hakat ba oin nafatin, temi ó-nia naran rai Timor. Maske terus sei mai barak, ami sei la ta'uk, ami sei la ta'uk, hakat ba oin nafatin, lori ó-nia naran Timor-Leste. Oh, Timor, oh, ami rai. Oh, Timor, ami hadomi ó. Ami hadomi ó. Ami hadomi ó. Belun múzika Samnal sira, ohin ha'u iha ona Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, só daudaun ne'e ha'u iha fali ona Universidade Católica Timorense São João Paulo II. Só iha ne'e ha'u mós hakarak nafatin atu dada lia ho estudante sira iha Universidade Católica Timorense, husu nafatin sira-nia hanoin no sira-nia sentimentu ba iha loron proklamasaun independénsia. Só ita-boot sira kuriozu, tuir ha'u, ita bá hamutuk. Só ha'u. Olá, loron di'ak, di'ak ka lae? Olá, loron di'ak, di'ak ka lae? Di'ak. Halo hela saida? Ah, oke. Imi estuda saida? Oh, istória nian. Oke. Ha'u bele empresta imi-nia tempu, ita konversa uitoan ka lae? Oke, entaun ita hamriik iha ne'ebá de'it, bele ka lae? Ita hamriik para di'ak liután. Ha'u sente katak imi rua tuur ró-rohin tiha ona karik ne'e. Oke, entaun loos ona ita la'o mai fatin ne'e. Sente kontente tebes mai iha Universidade Católica Timorense. Foin primeira vez mak ne'e ha'u mai iha fatin ida-ne'e. Sin, ha'u mós foin haree mana nia. Oh, ne'e ka? Sempre akompaña programa Múzika Semanál ka lae? Sempre akompaña. Akompaña to? Oke, entaun hatene ona lala'ok husi programa ne'e nian ka lae? Oke, di'ak. Ita ko'alia-ko'alia maibé ha'u bele husu lai. Naran saida? Di'ak, ha'u naran kompletu Dora Maria Auxiliadora Jesus Barros, ha'u husi Departamentu Istória Jeografia. Oke, Istória Jeografia. Oke, di'ak. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu João Pereira de Oliveira, ha'u husi Departamentu Komunikasaun Sosiál. Oke, Komunikasaun Sosiál. Entaun Komunikasaun Sosiál remata de'it, ba kontinua iha GMN, eh? Espera katak. Oke, di'ak. Ko'alia ita hateke ba iha kámera, eh? Ha'u sente katak belun Múzika Semanál sira ne'ebé mak daudaun ne'e akompaña la hakarak haree be estudante husi be Universidade Katólika Timorense nia oin. Di'ak, iha programa Múzika Semanál iha edisaun ida-ne'e, ha'u hakarak atu husu, hanesan joven foin-sa'e, ha'u hakarak atu husu imi-nia hanoin, ho imi-nia esperansa ba iha 28 de novembru, loron proklamasaun independénsia nian. Karik bele fó uitoan imi-nia komentáriu ba iha loron ida-ne'e. Iha loron 28 de novembru nian, ha'u hakarak espresa ha'u-nia sentimentu agradese ba ita-nia erói sira ne'ebé mak luta ba ita-nia ukun rasik an, hodi ita ohin loron bele hetan liberdade. Oke, di'ak. Oinsá ho ita-boot nia hanoin kona-ba iha loron proklamasaun independénsia? Di'ak, ba ha'u, ha'u sente dia da proklamasaun independénsia 28 de novembru ne'e hanesan, sai hanesan buat ne'ebé importante mai ita tanba ida-ne'e sai hanesan pasu primeiru ba ita-nia independénsia. Tan ne'e, pesoál husi ha'u, ha'u hakarak agradese tebes ba ita-nia erói sira, liuliu ba ita-nia líder sira ne'ebé sai líder iha tempu uluk ne'ebá, liuliu iha 28 de novembro de 1975. Maske ita hatene katak iha tempu ne'ebá iha difisil barak, problema barak, dezafiu barak, maibé sira ho aten-brani hodi proklama duni ita-nia independénsia ida-ne'e. Tan ne'e ha'u nu'udar estudante ida, hakarak agradese tebes ba sira. Di'ak, hanesan joven, saida mak ita-boot hakarak Timor di'ak ba iha futuru oin mai? Ba ha'u nu'udar joven ida, ha'u-nia esperansa ba futuru oin mai, ha'u hakarak Timor-Leste ida ne'ebé prósperu, Timor-Leste ida ne'ebé sai brillante ba ema hotu-hotu nia moris. Atu to'o alkansa ka, alkansa Timor-Leste ida ne'ebé di'ak liu, nu'udar joven ita mós tenke prepara ita-nia an, atu nune'e to'o tempu ne'ebá ita bele duni atu dezenvolve duni ita-nia rai. Tan ne'e, nu'udar joven ida, presiza estuda maka'as, tenke envolve an iha parte sira ne'ebé fó benefísiu mai ita. Depois tenke sai ema ne'ebé krítiku. Hanesan bainhira ita-nia líder sira foti desizaun ne'ebé ladún di'ak karik, ita tenke sai ema ne'ebé krítiku hodi kontra sira. Tanba dala barak ema dehan joven mak iha forsa, joven mak iha kbiit atu halo buat sira-ne'e. Tan ne'e ita joven nu'udar forsa tenke aproveita didi'ak momentu sira no oportunidade sira ne'ebé mak iha. Tanba ita joven mak kontinuadór ba iha be futuru ka lae. Tan ne'e karik bele hato'o mensajen ikus ba iha loron proklamasaun independénsia ne'e? Ha'u-nia mensajen ba joven sira agora, aproveita tempu ne'ebé mak iha, hodi estuda, hodi bele dezenvolve ita-nia nasaun ne'e, hodi sai ba oin liután. Mensajen ikus ba loron. Mensajen husi ha'u, ha'u hakarak hatudu ha'u-nia mensajen ba foin-sa'e sira hanesan ohin dehan, aproveita didi'ak tempu sira ne'ebé mak iha, oportunidade ne'ebé mak iha, aproveita de'it tanba oportunidade sei la mai dala rua. Tan ne'e oportunidade iha, aproveita. Ha'u fiar katak ita aproveita oportunidade sira-ne'e, sei lori ita sai ema ne'ebé intelektuál, sai ema ne'ebé matenek, atu nune'e ita bele dezenvolve ita-nia rai di'ak liután. I segundu, ha'u hakarak ha'u-nia mensajen ba ita-nia líder sira, liuliu ba ita-nia governu, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba sira katak bainhira halo buat ruma karik, tenke hanoin uluk nesesidade povu nian, labele hanoin uluk ita-nia an. Tanba ita-boot sira tuur iha ne'ebá ne'e reprezenta povu, la'ós reprezenta ita-nia an. Tan ne'e bá tuur iha ne'ebá karik, hanoin uluk povu, molok hanoin ita-nia an. Oke, belun Múzika Semanál sira, ida-ne'e mak mensajen ou hanoin furak husi estudante sira husi Universidade Katólika Timorense nian. Espera katak husi mensajen furak hirak-ne'e bele motiva ita hotu iha loron proklamasaun independénsia ou loron importante ida-ne'e. Ko'alia-ko'alia, ha'u mós hakarak atu husu took sira na'in-rua, karik iha múzika ruma ne'ebé mak sira hakarak atu request. Iha múzika ruma ne'ebé mak imi hakarak atu request? Ohin ita konversa ona, imi hato'o ona imi-nia mensajen ne'ebé mesak furak. So, tuirmai ha'u hakarak atu husu imi, karik iha múzika ruma ne'ebé mak imi hakarak atu request? Ha'u iha, husi husi All About Life, ho nia títulu Love from Dili. Tuirmai, múzika ruma ne'ebé mak hakarak atu request? Ha'u iha kona-ba dansa kultura nian, ne'ebé husi maun Junito Fernandes. I Tanba sá mak hakarak hili dansa kultura? Ha'u gosta dansa kultura ida-ne'e tanba nia reprezenta ita-nia identidade nu'udar timoroan. Oke. Belun múzika nasionál sira, tuirmai ita bá asiste hamutuk. Check it out. Good morning, All About Life. Welcome on board All About Life at Mission Aviation aircraft. This morning, we're going to fly around Dili to see the beautiful view of Dili, Timor-Leste. I hope you guys have a pleasant flight with us and enjoy the view of Dili. Thank you. Here's the love from Dili. We got pure love from the heart. True love by the city. Here's the love from Dili. Sidade nakonu ho kór, furak iha ó-nia matan. Here's the love from Dili. Identidade ha'u-nian, fuan ba Timor. Here's the love from Dili. From Dili, from Dili. We got love from Dili. Hakat mai, mai lai, ha'u iha Dili. Sidade nia furak ne'e la lohi. Ha'u prontu ona, mai ita arranka. Presente de Deus, cidade de Deus. Vivo na terra como vivo no céu, onde eu nasci. Mamá me criou, moleque de Dili, filho de Timor. Yeah, yeah. You want the beauty, we got the best view. From the city down to Ataúro, labarik Dili, nakar jatozu, moris ho mehi, hananu haree ba tasi loron matan monu. Hey, yeah. Ok, ok, ó iha ne'ebé? Ok, ok, ha'u iha ne'e. Paraízu Dili mak ne'e. It's the love from Dili. It's the love from Dili. We got pure love from the heart. True love by the city. It's the love from Dili. Sidade nakonu ho kór, furak iha ó-nia matan. It's the love from Dili. Identidade ha'u-nian, fuan ba Timor. It's the love from Dili. From Dili, from Dili. We got love from Dili. Dili was settled about 1520 by the Portuguese, who made it the capital of Portuguese Timor in 1769, also known as City of God, Cidade de Deus, and is the capital, largest city, chief port, and commercial center of East Timor. DILI, Dili, by the way, jadi ka batasi, on the way, ho motór ha'u mak lori, halai neineik de'it, lalika ansi, pakis ture KTP, bee monu iha Lecidere, hamutuk ho família no kolega, ha'u hadomi ha'u-nia sidade. Bondia, iha Dili hela, perks iha ne'e, sei hanesan uluk hela, ha'u hadomi sidade Dili, nakar maibé la estraga, moris iha Dili, labarik Dili, malandru maibé ha'u kontrola. Kapitál ba Timor, sidade ho nia kór, kultura nafatin dani, orgullu ho identidade, moris ho liberdade. Here's the love from Dili. We got pure love from the heart. True love by the city. Here's the love from Dili. Sidade nakonu ho kór, furak iha ó-nia matan. Here's the love from Dili. Identidade ha'u-nian, fuan ba Timor. Here's the love from Dili. From Dili, from Dili. still alive. Dili, so beautiful. Sim, avó. É Cidade de Deus. Sim, sim. Cidade de Deus. Timor, ukun an ida-ne'e la'ós lori osan hodi sosa, maibé lori raan no mate. Tanbasá timoroan sei odi malu? Tanbasá timoroan sei oho malu? Tanbasá? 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 Tanbasá oho malu? Agora tempu ita atu goza, tempu ita atu hamriik hodi foti ita rain, rain ne'ebé nakonu ho rikusoin, rain ne'ebé lulik ho sasán, sasán eransa ne'ebé husi beiala sira. Mai ita hamutuk harii pás no dame. Rai Timor Lorosa'e, rai ida be ha'u moris, ha'u hadomi de'it ó mesak doben, rai Timor Lorosa'e. Ha'u hadomi de'it ó mesak doben, rai Timor Lorosa'e. Rai ulun-torai ikun, tasi feto to'o tasi mane. Husi lorosa'e loromonu mesak, oan Timor Lorosa'e. Timor, ha'u rai doben, ha'u ukun oan. Timor, ha'u rai moris fatin iha mundu ne'e. Ó naran nakeer metin iha ami fuan. Mós sei lori naran ba iha mundu tomak. Yeah, yeah. Maske ó kli'ik tebes, maibé ó boot iha ami fuan. Ó rikusoin mak ó iha, no oioin tebes, la iha ida mak sei nega ó-nia rikusoin ne'e. No ema hotu saluta tebes ó, ha'u rai Timor. Ha'u rai doben, ha'u ukun oan. Timor, rai moris fatin iha mundu ne'e. Ó naran nakeer metin iha ami fuan. Mós sei lori naran ba iha mundu tomak. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, lorosa'e. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, rai doben. Timor, ha'u rai doben ha'u-nia. Timor, ha'u rai moris fatin iha mundu ne'e. Ó naran hakerek metin iha ami-fuan. Ó sei lori naran ba iha mundu tomak. Hey, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, lorosa'e. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, rai doben. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, lorosa'e. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, rai doben. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, lorosa'e. Ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, ha'u rai Timor, rai doben. Ha'u rai Timor. Belun múzika semanál sira, ida-ne'e mak dada lia badak ho estudante sira husi Universidade Católica Timorense. So iha segmen ikus ita sei bá hamutuk ho estudante sira husi Universidade Dili. So ita-boot sira kuriozu, tuir ha'u ita bá hamutuk. Belun múzika semanál sira, daudaun ne'e ha'u iha ona Universidade Dili. Di'ak tuirmai ha'u sei hakarak atu husu estudante sira husi Universidade Dili nia hanoin ba iha loron proklamasaun independénsia. Tuirmai ita bá haree hamutuk de'it. Olá, loron di'ak, di'ak ka lae? Loron di'ak, bin. Di'ak ka lae? Di'ak, obrigada. Oke. Karik ha'u bele empresta imi-nia tempu konversa uitoan? Sin, bele. Oke, di'ak, antes ita atu konversa, ha'u hakarak husu lai. Naran saida? Sin, ha'u-nia naran Joel Ximenes Belo. Joel Ximenes Belo. Ha'u Delfina Hornai. Delfina Hornai, Joel, Delfina. Oke, karik ne'e, Delfina foti fakuldade saida? Ha'u foti Fakuldade Siénsia Polítika, Departamentu Relasaun Internasionál. Oke, oinsá ho Joel? Sin, ha'u Siénsia Polítika, Departamentu Relasaun Internasionál. Oke, di'ak. Iha loron fulan Novembru, ita selebra ou ita komemora ita-nia loron proklamasaun independénsia. Liuhusi loron importante ida-ne'e, ho esperansa saida mak ita-boot sira hakarak hato'o ba iha loron importante ida-ne'e? Primeiru, hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba rai doben Timor-Leste ida-ne'e, no onra hakru'uk boot ba erói sira ne'ebé fó sira-nia an, dedika tomak ba rai ida-ne'e, fakar an, no mate tanba hakarak ukun rasik an. Di'ak, oinsá ho Joel? Di'ak, ha'u uluk nanain, ha'u hato'o ha'u-nia parabéns ba ha'u-nia rai doben Timor-Leste, ne'ebé hetan proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 47, i nu'udar ha'u akadémika, hato'o ha'u-nia onra no glória ba funan sira, liuhusi sira-nia luta mak ohin loron ita bele hetan dezenvolvimentu. Di'ak, relasiona ho ida-ne'e, ha'u mós hakarak atu husu imi na'in-rua. Karik iha múzika ruma ne'ebé mak hakarak atu oferese ba iha loron importante ida-ne'e? Sin, iha múzika ho títulu Kadalak Suli Mutuk ne'ebé hakerek husi Francisco Borja da Costa. Oke, di'ak. Oinsá ho Joel? Ha'u múzika husi Nelson Turke nian, Tansá Ó La Fila. Oke, di'ak belun múzika semanál sira. Tuirmai ita bá asiste hamutuk de'it múzika ne'ebé mak hetan request husi Delfina no mós Joel ne'ebé mak hakarak atu oferese múzika ida-ne'e ba iha loron proklamasaun independénsia nian. Tuirmai ita bá asiste hamutuk. Check it out. Timor sei furak liu se ita hotu hamutuk. Viva Timor-Leste! Loro-matan sa'e ona, mehi nakukun kalan nian, tatoli ai-lakan husi fuan be hakilar. Mate ka moris ukun rasik an. Mate ka moris ukun rasik an. Uluk ó nu'udar buat-sareen ida, wainhira ó boot sira ku'u, loke tuur ó ai-mehi, mate hanesan balada fuik. Mate iha Santa Cruz, maibé krús la ek. Ó isin asuwa'in soe lemorai. Tansá ó la fila, tansá ó la fila, manu kokorek ó haktuir ó mehi. Loro-matan sa'e, manu fuik mai kasunas, kilat musan morus la tan ba rai, lian laek. Loro-matan monu ona, ó inan tanis halerik. Ho neon nakukun, ó lian lakon bikan dokun. Ó odamatan mós la dere, mate ka moris ukun rasik an. Ó raan suli hanesan wee-inan, sulin tuir ka dalan, sulin tun to'o tasi, ami titu hai ba dadeer-saan nobu. Ami sente tinan ba tinan, ó isin asuwa'in soe lemorai. Raan sei rekere, fitar sei marka, istória sei hatudu, matan-delek sei sente, asuwa'in be naran laiha. Husi imi raan sulin, wee-matan moris, asuwa'in be iha naran. Tanbasá ó nonook, tansá ó la hakilar. Tansá matan sa'e, manu fuik mai kasunas, kilat musan borus latan ba rai, lian Aswain Santa Cruz. Aswain Santa Cruz, raan Aswain rai-na'in lulik Timor sei rekere. Matebian Santa Cruz, matebian rate laek sei hakilar, ami mate atu naroman mosu mai. Belun múzika Samnal sira, ohin ita asiste hamutuk ona liafuan furak, liafuan murak ne'ebé mak husi ita-nia estudante sira husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, no mós Universidade Katólika Timorense, no mós ikusliu husi Universidade Dili. Espera katak liuhusi mensajen hirak ne'e bele motiva no inspira hotu joven foin-sa'e sira iha Timor-Leste. Di'ak belun múzika Samnal sira, mai ita hamutuk kria unidade, pás no estabilidade iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Di'ak belun múzika Samnal sira, ita mak joven ba nasaun ida-ne'e, tan ne'e la presiza kontribui buat ne'ebé boot, ita kria de'it pás no estabilidade ita-nia rain, signifika katak ita kontribui ona buat ne'ebé boot ba iha rai doben Timor-Leste. Di'ak belun múzika Samnal sira, to'o ba ne'e de'it programa Múzika Samnal edisaun ohin, ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Bye.